穿上，穿上， Put on. 穿上，穿上的近义词是穿戴，穿戴。穿上的近义词是披上，披上。穿上的近义词是披挂，披挂。穿上的反义词是脱下，脱下。穿上的意思是把衣服套到自己身上。It means to put clothes on yourself. 天气渐渐转冷，人们都穿上了厚厚的外套。天气渐渐转冷，人们都穿上了厚厚的外套。天气渐渐转冷，人们都穿上了厚厚的外套。The weather is getting colder, and people are wearing thick coats. 他穿上鞋子就出门了。他穿上鞋子就出门了。他穿上鞋子就出门了。He put on his shoes and went out. 他穿上睡衣就上床睡觉了。他穿上睡衣就上床睡觉了。他穿上睡衣就上床睡觉了。She put on her pajamas and went to bed. 传统，传统， Tradition. 传统。传统的近义词是惯例，惯例。传统的近义词是常规，常规。传统的反义词是现代，现代。传统的意思是指历史上代代相传、具有延续性的社会因素，如思想观念、道德、风俗、习惯、信仰、艺术、制度等。It refers to social factors that have been passed down from generation to generation in history and have continuity, such as ideas, morals, customs, habits, beliefs, art, institutions, etc. 祭祀和婚礼仪式是重要的文化传统。祭祀和婚礼仪式是重要的文化传统。祭祀和婚礼仪式是重要的文化传统。Sacrificial ceremonies and wedding rituals are important cultural traditions. 传统的意思是历史悠久的、代代相传的，包括旧式的或传承久远的事物。It means having a long history, handed down from generation to generation. Includes things that are old or have a long tradition. 京剧、水墨画、剪纸和中国结都是中国著名的传统艺术。京剧、水墨画、剪纸和中国结都是中国著名的传统艺术。京剧、水墨画、剪纸和中国结都是中国著名的传统艺术。Peking opera, ink painting, paper cutting and Chinese knotting are all famous traditional Chinese arts. 春节是中国最重要的传统节日之一。春节是中国最重要的传统节日之一。春节是中国最重要的传统节日之一。The Spring Festival is one of the most important traditional festivals in China. 中医是具有千年历史的中国传统医学。中医是具有千年历史的中国传统医学。中医是具有千年历史的中国传统医学。Traditional Chinese medicine has a history of thousands of years. 窗户，
窗户， window, 窗户， 窗户的意思是指安装在墙壁或屋顶上，使光线和空气进入室内的开口或装置。It refers to an opening or device installed in a wall or roof that allows light and air to enter a room. 窗户要经常打开，让房间通气透光。窗户要经常打开，让房间通气透光。窗户要经常打开，让房间通气透光。Windows should be opened frequently to allow ventilation and light to enter the room. 这个房间的窗户在东边。这个房间的窗户在东边。这个房间的窗户在东边。The window of this room is on the east side. 那个房间没有窗户。那个房间没有窗户。那个房间没有窗户。There are no windows in that room. 窗台。窗台。Windowsill. 窗台。窗台的意思是指窗户下方支撑窗框的平台。It refers to the platform below a window that supports the window frame. 窗台上摆放着几盆盆栽。窗台上摆放着几盆盆栽。窗台上摆放着几盆盆栽。There are several potted plants on the windowsill. 窗台可防止雨水渗入墙壁。窗台可防止雨水渗入墙壁。窗台可防止雨水渗入墙壁。Windowsills prevent rainwater from seeping into the walls. 这个窗台是用大理石做的。这个窗台是用大理石做的。这个窗台是用大理石做的。This windowsill is made of marble. 窗子。窗子。Window. 窗子。窗子的意思是指窗户、窗口、窗。It means window. 这个房间有2个窗子。这个房间有2个窗子。这个房间有2个窗子。This room has 2 windows. 春季。春季。Spring. 春季。春季的意思是指4季中的第1季，通常在冬、夏之间。It means the first of 4 seasons, usually between winter and summer. 春季象征着温暖和生长。春季象征着温暖和生长。春季象征着温暖和生长。Spring symbolizes warmth and growth. 春季代表万物生长，开始萌芽。春季代表万物生长，开始萌芽。春季代表万物生长，开始萌芽。Spring represents the growth and budding of all things. 在中国传统文化中，春季从立春开始，到立夏结束。在中国传统文化中，春季从立春开始，到立夏结束。在中国传统文化中，春季从立春开始，到立夏结束。In traditional Chinese culture,
Spring begins with the beginning of spring and ends with the beginning of summer. 纯，纯， Pure. Simple. Skillful. 纯， 纯的意思是指成分单一，不含杂质。 It means having a simple composition, free from impurities. 这枚戒指是纯金制成的。这枚戒指是纯金制成的。这枚戒指是纯金制成的。 This ring is made of pure gold. 纯的意思是指熟练。 It means skilled. 他的烹饪功夫还不纯。他的烹饪功夫还不纯。他的烹饪功夫还不纯。 Her cooking skills are not yet pure. 纯净水。纯净水。 Pure water. 纯净水。纯净水通过电渗析、离子交换、反渗透、蒸馏等多种加工方法制得。 Produced by various processing methods such as electrodialysis, ion exchange, reverse osmosis, and distillation. 纯净水无色透明。纯净水无色透明。纯净水无色透明。 Pure water is colorless and transparent. 纯净水通常口感清淡、纯净。纯净水通常口感清淡、纯净。纯净水通常口感清淡、纯净。 Purified water usually tastes light and pure. 由于纯净水不含矿物质，因此不适合作为日常饮用水。由于纯净水不含矿物质，因此不适合作为日常饮用水。由于纯净水不含矿物质，因此不适合作为日常饮用水。 Since purified water does not contain minerals, it is not suitable for daily drinking water. 谢谢观看。